Чаастан ордук сылдьан баран буора буллум дии. Умайбыт сиргэ үүммэтэх эбит. Урукку умайбыт иллэрээ сылын үүммүтэ уонна. Ол иһин да биир да киһи суох. Бу сылдьаммын биэдэрэн хаппаҕа сүтэрэн астым өссө бааччыдаан. Хата хуутабай бүһүтэрбэтэхпин. Ынырыга аҥхай. Итиннэ харахпын иһин барыта эһэст. Маска. Кырарбын иһин барыта харааппайдаата. Биэдэрэн хаппаан хата буллум дьэ оһутар эбит Йоокка. Сүтэрбитим буолуо түспүт. Голяк эбит, голяк. Хата үөннэр уурайбыттар да. Бэҕэһээ оҥоойуу страшно этэ. Бүгүн биир да оҥоойуох. Тоҕо эбитэ буолла? Уонна буруо дьарҕайбыт, дьайҕарбыт. Халлааммыт күп-күөх. Өйүҥҥүттэн Аһаммыт түһүөхтээх. Үс күннээх бүтэһик ыскаап. Бүгүн ууган алтыс, уоһэттис, 19-устан бүтэһик ыскааптан онтон үс күннээх аһаммыт түһэр свободаттан бүгүн четверг. Быйыл моонньоҕонноон бүтүллүбүт моонньоҕон үүммэтэх быһа. Туох атыыга үүммүтэ дуу. Үүммүтэ буолуо. Уонан туох бара сылдьыбыт, суолка барбыт ону кэлбит, ол диэки бара турбуттар. Итиннэ хаҥ улахан баайы бырасыка анньыбыттар нуучалар. Былырыын анньыбыттар быһыылаах. Иби от боото үүммүт быйыл дуу былырыын дуу. Оннук. Һуу, атахха иһийдэ. Хата киис эбэһэ бар буолан.